Oke, Sobat Teknik, yang saya perlihatkan ini adalah salah satu sil pengering dari mesin cuci 2 tabung yang sudah aus dan bocor, sehingga jika pengeringan dipergunakan, airnya akan menetes dan mengenai piringan ini, juga putaran pada dinamo ini lama-lama akan seret, macet, dan akhirnya terbakar. Kemudian pada saat dinamo berputar, air menetes pada as pengering ini, dan selama putaran tersebut, air akan selalu terciprat di sekeliling bodi mesin cuci ini. Dan jika mesin cuci kalian sudah terdapat tanda-tanda seperti ini, maka segera gantilah sil pengering sebelum dinamo terbakar.